Ko e koloa ʻa e Tonga, ko e fakahā ʻo e faaʻi kavei koula. Ko e pongipongi ni, fakahaaʻi ʻa e fiefia pea mo e hakailangitau ʻoku tālolo kae fofola ʻa e nima meaʻa ʻa e fefine Tonga ke fakahā ʻa e fakalāngilangi mo e fakangeingei ko eni. Pea ʻoku faʻa tako foki ia ʻi he anga ʻo ʻetau nofo mo e anga ʻo e hiki ʻo e ngaahi fakangeingei kuo laupisi ʻeiki. Ka ko e toe fēfē? Ko e Tama Pilinisi Kalauni, ko e muʻaki, ko e tumuʻaki ia ʻo e Siasi, ko e tama ko Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ʻa e Taʻahine ko Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, ko e ʻafioʻanga ʻi muʻa ia ʻi he fofonga ʻo e holo foʻou kuo feia mei he kāingalotu. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻa e fakanofonofo ʻi he ʻalofi, ko e ongo ʻapaʻapa ke fakahā pea mo e tauhi ke malu ʻa e ʻafioʻanga ʻo e Hau ʻo e fonua. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni ʻa e vakai ko ia ki he polokalama ʻo e ʻaho. Ko e konga ʻuluaki, ko e ouau ʻo e lotu tāpuakiʻi, pea mo hono fakatapui ʻo e holo foʻou ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ouau ʻe fakahoko ia, pea ʻe tataki ʻe kinautolu ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku lau monū mo tāpuaki ai. Ko e Kolisi ʻAnasitasisi naʻe fakahuafa ia ʻe Heʻene ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga ʻi he kātoanga naʻe fakahoko ʻi he ʻapi ni, pea ko hono lanu ʻa e engeenga koula. Pea ʻoku pehē ʻa e laukau, pea mo e fiefia, pea mo e fakahā ʻo e fakafetaʻi. Koloa ʻa e Tonga ko e fakamālō, pea ʻoku fakahā e fakaʻapaʻapa. ʻOku pehē ʻa e pongipongi ko eni, teunga ko ʻetau fānau, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono ngaahi kau hiva, ko e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga mei Navutoka, kae ʻumaʻā foki mei he Siasi ʻo Tonga Ngeleʻia. Ko e ongo kau hiva ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ʻi he ngaahi hiva te na ʻomai ʻi he ouau ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai leva mo e toenga ʻo e kau hiva kuo nau nofoʻi mai ʻa e tēniti ko eni, ko e kau fakaafe. ʻI ai ʻa e laveʻi he houa ko eni, pea mo e fiefia ke fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa mei he tangataʻeiki palesiteni, ko e faifekau, Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e talēkita pule ʻo e ngāue ʻa e Siasi, ko e faifekau, Toketā Tēvita Fekemafi, ka ko e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ia ʻo e Siasi. ʻOku vakavakaō ʻa e ngāue ʻoku fakahoko, pea ʻoku masani pē he ko e ongo Haʻapai. Ko e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, fakakoloa ko ia ʻo e ʻaho ko eni ʻi heʻene meʻatonu ʻi he kātoanga. Pea ʻoku fiefia, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he kau faifekau, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāingalotu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau lava mai ki Matatoa ki he Kolisi ʻAnasitasisi pea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku tau felongoaki ʻi he fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he fakafou he mītia fakasōsiale, ko e peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting Live Streaming. Fakafou ʻi he Letiō Tonga ʻUluaki, ko e Ui ʻa e ʻOtu Felenite. Pea ʻoku fiefia lahi ke talitali. He ʻoku ʻi ai pē hono hisitōlia naʻe tō folofola ki ai ʻa e Hau ʻo e fonua ʻi he kamataʻanga mai ʻo e Siasi mei Pangai Haʻapai. Ko e ʻOtu Haʻapai ia. Pea mafola mai ʻa e lotu fakakalisitiane. Pea hangē ko ia ko e Siasi ni, pea mo hono moto, pea ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he moʻuiʻaki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e koloa ʻa e Siasi mo e ngaahi ngāue kuo nau tokangaekina, koeʻuhi ko e kau faifekau, koeʻuhi ko e hoko atu ʻo e fānau toʻutupu, ke fai hono tataki mo leileihiʻi kinautolu, he ko kinautolu ia e kahaʻu ʻo e siasi. Ko e manumanu melie ʻa e fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e tālolo ʻi he ongo tafaʻaki. Kae fofola ʻa e koloa ʻa e fefine Tonga, ko e ʻefinanga ia. Kae hāʻele ai ʻa e Hau ʻo e fonua mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Vakai ko ia ki he toenga ʻo e akoʻanga, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻi he vakai ko ia ʻi he houa ni, mo ʻenau teunga, ko e hūʻanga ko ia ki he akoʻanga. Ko e taha foki ʻo e kau mēmipa ʻi he poate ako, ko Toketā Lia Maka, pea ʻoku mahino pē ʻikai sola ki he tafaʻaki ko ia ʻo e ako ʻi he fonua, ka ʻoku tefito ʻi he ngaahi polokalama fakalakalaka ʻoku fakahoko mei he Kolisi ʻAnasitasisi. Naʻe mahino pē ʻi he kamataʻanga ʻo e ouau, pea mo hono tanupou ʻo e fale ako, pea mo e ngāue kāfakafa kuo fakahoko ʻe he ngaahi kōmiti kotoa pē ʻo e siasi, kōmiti ʻa e konifelenisi, kōmiti ʻa e ngāue koeʻuhi ko e koloa ʻa e siasi, kōmiti ʻa e ako, ko e kōmiti ʻoku ne tokangaekina ʻa e ngaahi ngāue fakalaumālie. Pea ko e takitaha kōmiti kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tala fatongia, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻoku nau ʻi he malaʻe ko ia ke nau fakahoko mo tataki ʻa e ngāue. ʻOku mahino pē foki ʻi he vakai ko ia ki he ʻaho ni pea mo hono fatongia, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ʻe fakahoko ʻa e poupou nounou ki he kātoanga ʻo e ʻaho, ʻi he ouau ʻo e lotu fakatapui pea mo e tāpuakiʻi ʻo e holo foʻou, ʻe tataki pē ia ʻe he faifekau ko Toketā Tēvita Fekemafi. Ko e houʻeiki fakaafe eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai, koeʻuhi ko kinautolu ʻa e kau mēmipa ʻo e siasi, kae ʻumaʻā ʻa e mēmipa ʻo e konifelenisi kakato. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e hakailangitau ʻi he kāingalotu. Foki ai ʻa e manatu ʻi he ngaahi taimi naʻe fakahoko ai ʻa e ngaahi ouau lalahi ʻo e siasi ʻi he ʻapi ni, naʻe tō ʻa e fuʻu ʻuha lōvai mo tāpuaki, ka ko e ʻaho ni, malumalu pea ʻe tuʻa ʻea ʻo natula, pea fakahā hono fakangeingei, fakataha pea mo e tūlaini ʻa e fānau ako ʻi he ongo kauhala ke talitali ʻa e hāʻele ʻa e Hau ʻo e fonua. Ko e hau toka, ko e hau malu. Ko e pongipongi ni ia ʻoku fakahā ʻe he fānau ako ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi, ko ʻenau koloa eni ʻoku nau fakamonū. Ko e fatongia. Fakaʻofoʻofa e vakai ki he kiʻi fānau ako ko eni ʻoku nau taʻataʻalo mo e fiefia. Pea ʻoku hoko ia ko e makamaile kiate kinautolu ʻi heʻenau manatu mai ki ai ʻi he kahaʻu. Ko e hāʻele, ko ʻEne ʻAfio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ko e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, ʻa e Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Ko e fefolofolai, fakahoko pea mo e Hau ʻo e fonua, pea mo ʻEna ʻAfifio. Hāʻele mai ki he ʻafioʻanga, pea mo e ʻamanaki ʻo e kātoanga ko eni. Ko e ngaahi mōmeniti fakahisitōlia ʻoku hoko ia ko e makamaile ki hono talitali. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki heʻene ʻAfio ko e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala mo hona fale. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio kuo tau ualolo ai. Fakatapu ki he houʻeiki. Fakatapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue, Toketā ʻUhilamoelangi Fasi. Fakatapu ki he houʻeiki fakafofonga Fale Alea kotoa pē kuo mou meʻa ʻi Matatoa he pongipongi ni. God is good all the time. I'd like to acknowledge the presence here with us this morning of Their Excellencies, the High Commissioner of New Zealand, His Excellency Mr. Matthew Howell, the Ambassador of the People's Republic of China, His Excellency Mr. Liu Weimin, the High Commissioner of Australia, His Excellency Mr. Brett Pedley, from the Embassy of Japan, Chargé d'Affaires Taishi Toshiyuki, Deputy High Commissioner of the United Kingdom, Miss Emma McCrea, Chargé d'Affaires of the Embassy of the United States of America, Mr. Devon Brown, members of the Diplomatic Corps, and our development partners. Fakatapu ki he Sea ʻo e Fakatahaʻanga ʻa e Kau Taki Lotu, Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, Faifekau Sēmisi Fonua. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni Siasi ʻo Tonga, Faifekau Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Fakatapu atu ki he kau taki ngāue he puleʻanga mo e fonua, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau pikiuma ʻi hono fataki ʻo Tonga. Fakatapu ki he puleako ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi, kau faiako, kau ngāue, mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako. Fakatapu atu ki he kau fakaafe hono kotoa ʻoku tau tālolo ʻi Matatoa he pongipongi fakakoloa ni. Kau ʻAtoa, ʻoku ou kole fakamolemole atu kae fakaʻatā ange muʻa ho pangai, kae kamata ʻa e ouau huufi mo e lotu fakatapui ʻo e holo foʻou ʻo e ʻApiako ʻAnasitasisi ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻOku ou fakatulou atu kau ʻAtoa, kae ʻafeitaulalo muʻa ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, ke ne fakaola mo huufi ʻa e holo foʻou ʻo e ʻApiako ʻAnasitasisi ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻOku ou kole heni ki he Tama Pilinisi Kalauni, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Tama Tuʻi, ko e kole ē ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Tonga, ke hāʻele ʻo huufi ʻa e holo foʻou ʻo e Siasi. Mālō. Ko e polokalama ia ʻo e houa ni pea mo e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni. Siasi ʻo Tonga, mou pasipasi mai ko ē kuo hopoki, Hapai huufi hotau holo ki heʻene ʻAfio Heamasi Faingaʻanuku, mei he tafaʻaki ko ia ʻo e Langa, foha e faifekau ka kuo ne pekia. ka ko e pule ngāue ia ki he kautaha langa. Kuo hāʻele mai ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fakamonuka ʻo e līpini ki he holo foʻou ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e fakamonuka. Pea ʻoku toe pea mavava ai ʻa e kāingalotu, ko e konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ko e makamaile mahuʻinga kuo aʻusia, pea mo e hisitōlia maʻongoʻonga, tāʻimālie ai ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi. ʻA ia ko e koloa ʻa Tonga, ko e fungani ia ʻi he maka fakamanatu ʻo e holo foʻou ko eni. Hāʻele mai mo koi hono finangalo ʻe tatala ʻa e pulonga ʻo e maka. Ko e maka fakamanatu ʻoku hā ia ʻi he fofonga ʻo e holo foʻou. ʻI loto, kuo mahino pē ʻa e mokoi ʻa hona finangalo ki he ngāue lahi mo maʻongoʻonga ko eni. Hāʻele mai ki loto ki he holo, pea ʻoku ʻi ai pea mo e kau muimui ki he hāʻele, ʻa ia ko e kau fakafofonga fakatipilomatika ʻo e ngaahi fonua muli, ko e kau faifekau, pea mo e toenga e kau fakaafe mo e Siasi. Ko e hāʻele fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi sea, ko e lanu eni ʻoku ngāueʻaki, ko e lanu engeenga koula, ʻa ia kuo fakakakato ʻa hono nāunau ʻi loto ʻi he holo ʻoku ʻatā ʻi he māʻolunga, ʻi he lahi, tatau pē ʻi he lōloa, pea mo e māukupu. Pea mo hono loloto, ʻoku ʻi ai ʻa e makatuʻu ko eni, ke ne lava ʻo makupusi ha ngaahi faingataʻa pe fakatamaki fakaenatula pe fakatuʻupakē. Holo mo laea. Ko e holo foʻou, laumonū mo lau tāpuaki ai ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi. ʻA ia ko e hāʻeleʻanga eni, ko e kāpeti kulokula, mei he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e holo, ko e hūʻanga ia ki loto. Pea ʻumaʻā foki ki he tafaʻaki fakahihifo ʻoku ʻi ai ʻa e funga siteisi. Ko e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ko e Tuʻi, pea mo e Kuini ʻo Tonga, pehē ki he Tama Pilinisi Kalauni, mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻUmaʻā ʻa e tangataʻeiki faifekau, pea ʻumaʻā foki ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻumaʻā ʻa e kau faifekau mālōlō, toenga e kau faifekau mo e kau fakaafe, ke nofoʻi mai ʻa e ngaahi nofoʻanga ko eni, ko e ngaahi sea fakaʻofoʻofa ʻaupito hono fōtunga, ʻoku hangē pē ko ia ʻoku hā ʻi he taimi ni. ʻA hono fōtunga ki he ʻato, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he ngaahi maama, ke ne lava ʻo fakamaama ʻa e holo ʻi loto, pea hangē ko e ongo ki he ngaahi leʻo he taimi ʻo e ngaahi hiva. Pea ʻumaʻā foki ʻa e vakai ke lava ke ne hanga ʻo kātoi ʻa e taimi ko ia ʻo e fakatahaʻanga fakalūkufua ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni. ʻOku fakanofonofo mai ʻa e ngaahi kau hiva, ko e kau faifekau mo e konifelenisi, pea ʻumaʻā foki ʻa e kau fakaafe. Tatau pē ʻa e fāmili ʻo e Siasi, pea ʻumaʻā foki ʻa e kau fakaafe mei he fonua. ʻO e houʻeiki fakaafe, ʻi ai ʻa e kau fakaafe meia kinautolu ʻa e toenga ʻo e ngaahi kāingalotu ʻi he Siasi, pea mei he ngaahi siasi kehekehe ʻi he fonua ni, he ko e ngāue kotoa pē maʻa e lelei ʻa e ʻEiki. Ko e toenga leva eni ʻo e holo, fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito e vakai ki hono nofoʻi mo māʻopoʻopo mai, pea tokoni ʻaupito ʻa e fōtunga ʻo e fale, mo hono fakaʻatā ʻa e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi holisi, ʻoku toho pē ʻa e ngaahi holisi ko eni ʻo tāpelupelu, pea vakai leva ki he partition, hangē ha partition ʻa e ngaahi holisi ʻoku faingofua, pea ʻoku lava ke tokoni ki he ngaahi taimi ʻoku māfana ange ʻa e ʻea ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakatahaʻanga tokolahi. ʻAmanaki foki ke tataki ʻe Faifekau Vaʻinga Palu ʻa e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ʻi he ouau ʻo e lotu fakatapui mo e tāpuakiʻi ʻo e holo. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, pea mo e fakahoko e fatongia, takitaha moʻona pē ʻa e fatongia ke fakahoko, pea ʻoku takitaha moʻona pē ke fakakakato e ngaahi fatongia ko ia ʻaki ʻa e lelei taha ʻe ala lava. Fakaongo mai ē, Faifekau Vaʻinga Palu, hāʻele mai ʻa e hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio ki he ʻafioʻanga. Pea ʻoku siʻi longo kae kātoa ki ʻolunga ke fakahā e fakaʻapaʻapa ki he fale hau ʻo e fonua, ko e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, masani, pea lelei ʻa e fōtunga ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki Heʻena ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala mo hona fale. Kau ʻAtoa, kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā muʻa hoʻo pangai ke hoko atu e polokalama huufi mo lotu fakatapui mo tāpuakiʻi ʻo e holo Molaea. Ko e hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻe hoko atu leva ʻetau kātoanga ʻaki ʻa e meʻa talitali ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻo e Siasi ʻo Tonga. Pea hili pē ia te tau hokohoko atu ai pē ʻo fakatatau ʻi heʻetau polokalama kuo ʻosi tufa. It is indeed my great pleasure and honor to respectfully invite His Royal Highness Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala of the Church of Tonga to deliver the welcome remarks. Your Royal Highness Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukālala. Mālō. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ko e Aoniu Fakaleveleva ʻo e ʻUnivēsi. Tapu mo hoʻomou ʻAfifio, Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, pea mo e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu mo e Fale Alo hono kotoa, pehē ki he houʻeiki. Tapu mo e Sea, pea mo e kau mēmipa kotoa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu mo e kau houʻeiki fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli. Pea pehē ki he kau taki lotu kotoa mo haʻa fakauʻolunga ʻo Tonga. Tapu kiate kimoutolu kotoa ʻi he pangai ni, pea pehē ki Tonga hono kotoa mo e meʻa mai he ngalu ʻea mo e ngalu ope. Tulou mo e fuka ʻoku vilingia, kau fakafofongaʻi atu e Siasi ʻo Tonga, hono talitali lelei ʻi he loto houngaʻia moʻoni hoʻomou ʻAfifio, ʻi hoʻomou ʻafeitaulalo, ka mou hāʻele mai ki he Kolisi ʻAnasitasisi, ʻo huufi ʻa e holo Molaea he ʻaho ni. Ko e ola ngāue ʻo e vīsone mei hono fokotuʻu ʻo e Siasi ʻo Tonga, ngaahi fiemaʻu ʻo e ʻaho ni maʻa e kahaʻu ʻo e lotu mo e fonua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke kei tālauofu mai maʻu pē ʻene ʻaloʻofa mo ʻene tāpuaki hoʻomou ʻAfifio kae ʻumaʻā hoʻomou fale. ʻOku pehē foki ʻemau talitali lelei ʻi he loto fiefia ʻa e kau fakaafe hono kotoa, pehē kiate kimoutolu he pangai ni, pea mo Tonga kotoa. Fakatauange ki he ʻOtua ke taumalingi ʻene kelesi mo ʻene tāpuaki ʻiate kimoutolu kotoa, Pea ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou mou tāpuekina. Ngata e lea mo e fakaʻofoʻofa. May I conclude in English. Your Majesty, King Tupou VI and Queen Nanasipauʻu, on behalf of the Church of Tonga, I humbly convey our sincere and profound joy to receive your royal presence here today at Anastasis College to officially open the Molaea Hall. The result of the vision from the founding of the Church of Tonga, the needs of the present for the future of our faith and our country. May the tender mercies, kindness, and blessings of the Lord God Almighty abound always towards Your Majesties and the rest of your royal family. We also warmly welcome all of the guests of you who are here today. May God's blessings, love, and care be always upon you on this auspicious occasion, the coming Christmas and the New Year. Mālō ʻaupito. Himi kamata ʻaki e ouau mahuʻinga ʻaho ko eni, ʻo e himi 223, ko e Mitangofua. 223, Mitangofua. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. 223, Mitangofua, tau hiva. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Fai ʻa e fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, he ʻene toloi mai ʻetau moʻui ni. Tau fakafetaʻi pē he ʻofa ne pehē, he naʻe ʻikai afe kae aʻu ʻo mate. Gloria. Gloria ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Haʻakailangitau he langi fiefia. Toka e melino, ko e hōifua ki ho kakai. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻi homau fakakovināniteʻi ʻa e fale ʻo homau hau, talu mei he ʻuluaki fā ki he ono e kuonga. Lā ko e fio lelei pē, Hau ʻo e ʻOtu Felenite. Siʻi Taʻahine Kuini ʻofeina, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Kae ʻumaʻā honau fale, ko e ʻaneafi ki he lolotonga, ki he kilukilua ʻa e ʻofa taʻengata. Malama e maama he ʻata ʻo e poʻuli lahi, nautolu naʻe ʻi he ʻata ʻo e mate. Kuo fakatauʻolunga ʻe he ʻAfiona, he kuo holoi tounga ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua mei he ʻitāniti ki he ʻitāniti. ʻOku kei fakalaumālie pē Tama Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Taʻahine Princess Kalauni Sinaitakala. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻEiki, laumālie pē ʻa e houʻeiki fale ʻalo. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku laumālie ʻa e houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, pea ʻoku meʻa heni ʻa e Minisitā Fonua, Minisitā Ako, ʻa e ʻEiki Minisitā Faʻē Fakalāngilangi, ko ʻEiki ʻUhila Langifasi. Mālō e tāpuaki mo e foaki ivi. Mālō ʻoku fakatapuaki lelei pē Sea ʻo e kau taki lotu, Palesiteni Sēmisi Fonua, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu. Fakafetaʻi ʻi he fakataungamālie ʻa e kau taki fakavahaʻapuleʻanga mo e fakafofonga fakalotofonua, hono fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa kuo tō mei taumuʻa, hono kelekele, hono meʻa kotoa pē. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻOtua, ʻoku teʻeki ke ʻi ai hano ngataʻanga. Laumālie pē tangataʻeiki Palesiteni, Tuʻipulotu Lofito Kātoanga, Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, Pule ʻo Tonga ʻEiki, kae ʻumaʻā e Siasi hono kātoa. Mālō e fakamatanga-mālie e ʻaho ni. Luva atu ki he ʻAfiona honau kotoa ʻa e hokohoko e polokalama, sino e meʻa ke tau feohi pea tau feʻao. Teketeke atu e faingataʻa, ke tō ai ha lelei mo mautolu ʻia Kalaisi Sīsū, ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. e folofola kuo fili maʻa kitautolu he hoʻatā ni, ʻoku toʻo ia pea mei he ngaahi Saame 104 ʻo e vahe. Te u lau ia mei hono ʻuluaki ki hono nima ʻo e veesi pe ko e konga. Ngaahi Saame 100 ʻo e vahe, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Mou mavava ʻi he fiefia kia Sihova, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia, haʻu mo e hiva ki hono ʻao. Mou ʻilo ko Sihova ko ia pē ko e ʻOtua, ko ia pē naʻa ne ngaohi ʻa kitautolu, ka naʻe ʻikai te tau ngaohi ʻa kitautolu. Ko hono kakai ʻa kitautolu mo e fanga sipi ʻo ʻene ngoue. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, pea ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō. Mou fakafetaʻi kiate ia, pea fakamālō ki hono huafa. He ʻoku angalelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku tolonga maʻu ai pē ʻene moʻoni mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻA ia ko e folofola ia mo e faifekau Sione ʻEsei Lavulo, kau hiva eni ʻa Navutoka. Fakakoloa lahi ʻo e ʻaho, hiki ʻa e fakafetaʻi, pea pā mavava ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻApasia ki he ʻOtua, ʻo fakatapu atu ki Heʻene ʻAfio, Hau ʻo Tonga, Tama Motufoou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Masiinaitangakala mo hona fale. Tapu atu kau ʻAtoa, ʻa matāpule. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu muʻa he fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga ʻo e pongipongi ni. Kae fai pē ha fakalavelave ki he laumālie kuo fakakoloa ʻaki ʻa e holo. Ka ko e holo ko Molaea. Ko e pē kiʻi potu folofola, Sēnesi vahe 22, veesi 2 pē hono fakalea. Pea ne pehē, ko eni, ke ke ʻave ho foha pē taha, ko ʻAisake, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ki ai, pea ke ʻalu ki he fonua ko Molaea ʻo feilaulau ʻaki ia ʻi ai, ko e feilaulau tutu ʻi he moʻunga ʻe taha, ʻa ia te u fakahā kiate koe. Genesis chapter 22, verse 2 reads, Then God said, Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the region of Moriah. Sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains I will tell you. Kuo ngāueʻaki ʻe he kau saienisi ʻa e ʻilo fakatekinolosia ʻo e GPS ke mapeʻi fakapatonu ʻa e hala naʻe fou ai ʻa Sīsū ki he Kolokota naʻe tutuki ai ia. Kuo nau tuhuʻi mai naʻe feʻunga tokua mo e ʻiate ʻe 650 mālie. Scientists have used GPS technology to map Jesus' exact path to where he was crucified in Golgotha, a distance of 650 yards. Naʻe ʻikai ko e fakapatonu pē ʻo e feituʻu naʻe fou ai, ka ko e fakamoʻoni ʻe he ngaahi konga maka naʻe tuʻu ai hono toʻukupu kelekele. Nau fakamoʻoni ki he ngaahi palōfisai ʻo e Tohi Tapu. ʻA e ʻĪsaia 53, ʻa Saame 22, pea mo Sākalaia 13. Naʻa nau hiki ʻa e folofola ʻi he ngaahi konga maka ʻo e hala ʻo Selusalema. ʻI heʻene foʻi manga hono 124, naʻa ne feʻunga mo e vai naʻe fai ai ʻa e ouau fakamaʻa ʻa e kakai Siu. ʻI heʻene foʻi manga hono 284, naʻe fou atu ʻi he potu naʻe taku ko e potu ʻo e kakai Senitaile. Naʻa ne fou atu ai mo e kolosi ke fakamoʻui ai ʻa e kakai ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē. When Jesus made his 124 steps, he was crossing the ancient Jewish ritual cleansing pool. His 284 steps, he was passing through the court of the Gentiles, the place where all nations gathered, and he was carrying the cross that would save all nations. Ko e foʻi manga hono 387, naʻe siʻi tō ai ʻa Sīsū mo hono kolosi. Ka ko e potu tonu ia naʻe teu ai ʻe ʻĒpalahame ke feilaulauʻi hono foha ko ʻAisake, ʻi he taʻu ʻe 2000 kimuʻa. Ko e moʻunga tatau pē, ʻōlita tatau, mo e lami ki he feilaulau, ko e moʻunga Molaia ia. When Jesus took his 387 steps, he fell with his cross, and it is said to be the exact spot where Abraham was preparing to sacrifice his only son Isaac 2,000 years earlier. The same mountain, the same altar with a lamb at Mount Moriah. Moʻunga Molaia naʻe ʻikai fuʻu māʻolunga, ka naʻe kei mavahe hake pē pea makehe. He naʻe hoko ai he moʻunga Molaia ʻi ha foʻi momeniti ʻi he hisitōlia, naʻe fononga fakataha ʻa e ʻuhinga mālie pea mo e tui. Ka naʻe aʻu ki ha taimi naʻe tuʻu ʻo ʻikai toe lava ʻa e ʻuhinga mālie ʻo hoko atu. Ka naʻe kei ʻalu pē tui ia. Ka ko e foʻi momeniti faka-Molaia ia. Ko e momeniti ʻoku tau ʻaʻeva ai ʻi he tui. Mount Moriah was not that high, but still it was elevated above all else. That was exactly what Mount Moriah stood for. Ideas and values that were extraordinary. There was a moment in history at Mount Moriah when reason and faith took the same path. Then at a certain point, reason could not go on, but faith persisted. That is the essence of the Moriah moment, walking by faith. Fekau ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke ʻave hono foha, foha pē taha ʻo feilaulauʻi ʻaki he moʻunga Molaia. ʻIkai toe fehuʻia ʻe ʻĒpalahame ʻa e taʻetaʻeʻuhinga ʻo e fekau naʻe fai. He kuo pau ke mate ai ʻa e foha naʻe tuʻu ai ʻa e talaʻofa ʻo e puleʻanga lahi ʻo ʻĒpalahame. Naʻe siʻi tui pē ʻa ʻĒpalahame ʻo talangofua. God told Abraham to take his only son Isaac and sacrifice him at Mount Moriah. Abraham did not reason that this is the son through whom the promise of a great nation would come. If I sacrifice him, how can this promise come about? But Abraham did not argue. He simply believed and obeyed. And this is the essence of the Moriah moment. The time we walk not by sight or logic, but by faith and obedience to God. Ko e uho ia ʻo e momeniti faka-Molaia, ko e moʻui ʻoku ʻikai kei nofo he mamata mo e ʻuhinga mālie, ka ʻoku kakapa atu ki he tui mo e talangofua ki he ʻOtua. Ko e moʻui tui ko ia ʻoku ne fakasino ʻa e laumālie ʻo ʻAnasitasisi. Naʻe fakakoloa ʻe he ʻAfiona Tamutuʻu Ono ʻa e kiʻi ʻapiako he taʻu kuo ʻosi, ko e Kolisi ko ʻAnasitasisi. Ko hono ʻuhinga mei he feituʻu na, ko e toetuʻu, kae fakapatonu pē ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fakatoka mei ai ʻa e ʻānaua ke aʻusia ʻe he kiʻi ʻapiako ni ha ngaahi moʻui ʻoku liliu, ke hangē ko e fuʻu liliu fakaofo naʻe hoko ki he kau ākonga ʻo makatuʻunga he mālohi ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ke liliu ha moʻui ʻi he mālohi ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAnasitasisi, kuo pau ke fou he mataʻikoloa ʻo Molaia ʻa e tui. ʻĒmeni. Ko e poupou fakalaumālie mo e faifekau, Toketā Tēvita Fekemafi. Himi hono ua, ko e faifekau Nafetalai Kavafau Maile. 790 mita 68. 790 mita 68. Ko Sīsū ʻa e maama ʻo hoku laumālie, hopo ko hoku maama lolotonga ʻeku mate, ulo pea hulungia, neongo e poʻuli ē. 790 mita 68. Ko Sīsū ʻa e maama ʻo hoku laumālie, hopo ko hoku maama lolotonga ʻeku mate, ulo pea hulungia, neongo e poʻuli ē. Sīsū e laʻā hopo he maama taʻengata, ke ke hopo hoku loto he moʻui ni kotoa, lave hono huelo, maama e angahala. Ke hiva ʻo fiefia he tolona e poʻuli, maama ngāhoa ʻa e maama ki he ʻuli, tau nofo ʻi he maama, mate ki he moʻui. ʻOtua ke u meʻa hifo. Ke tau kau fakataha muʻa he lotu tāpuakiʻi pea mo hono fakatapui ʻo e holo, ko ʻetau huufi ʻa e holo Molaea. Let us bow down our head in prayer, the blessing of this Molaea Hall. Tau lotu. ʻEiki, Sihova Satai, ʻEla ʻEloha, ʻoku kei tapuhā, tapuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ki māmani. Ko koe ia, ko koe ia ʻoku pule, ʻaoniu fakaleveleva ʻi he ʻunivēsi. ʻOku ʻikai ai ha ʻotua ia ke tatau, taha tofu pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ʻa e ʻAlifa, ʻa e ʻOmeka, ʻa e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko ia ʻoku ke tokaimaʻananga, ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli, ʻoku hoʻatāmālie he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu pea mo e hū ʻo e houa, ke afe mai ho fofonga, toka ho Sikaina, fai tāpuekina ange ʻa e holo, ʻa e holo ko Molaea, ʻoku mau huufi ʻo fakatapui he ʻaho ni. Ke hoko ia ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona, ke lave monū pea tāpuekina ai ʻa kinautolu te nau ngāueʻaki ʻa e ngaahi fatongia kotoa ʻe fakahoko he holo ni. ʻOku mau ʻilo naʻa ke fakahuafa pē koe kotoa kotoa ʻo hangē ko ia ʻoku hā ʻi he folofola. ʻA e moʻunga ko ē naʻa ke tuʻutuʻuni kia ʻEpalahame ke ʻave hono foha pē taha ko ʻAisake ʻo feilaulau, ʻio, ʻi he moʻunga ko Molaea. Ko e fonua ʻa Sihova. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi he houa. Hoko ia ko e mātuʻaki akonaki ke kūmuni ko e mataʻikoloa. He naʻe tō ai ʻa e tāpuaki ki he ngaahi fonua kotoa pē, ʻo ke tali ai ke hoko ʻa ʻEpalahame ko e tamai ia ʻo e kakai tui kotoa kotoa pē. Hangē ko ia kuo mau fanongoa he vahevahe ʻo e hoʻatā ko eni, naʻe hili e taʻu ʻe 2000, pea ke hanga ʻo fakaʻatā ho ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ke pekia he kolosi ʻo Kalevale, ʻio, ʻi he potu tatau pē, ʻi he moʻunga ko Molaea, ke hoko ko e feilaulau moʻui tā tuʻo taha kiate kimautolu hono kotoa kotoa. He lolotonga ʻemau angahala, kuo foaki ho ʻAlo ke pekia he moʻunga ko Molaea he kolosi ʻo Kalevale. Ko e fungani mataʻikoloa ia ke ʻoua muʻa naʻa ngalo pe fono hifo ʻemau manatu, homau Fakamoʻui, ʻa e hala fakakavakava mei he mate ki he moʻui, ko Molaea ia kuo ke fakaʻatā he houa. ʻE ngalo koā ʻa e 1929, ʻa e kiʻi fuʻu lalo ʻo Vava naʻe kamata ai ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻA ē naʻe ui ko e fuʻu lalo ʻo Vava ʻo Molaea. ʻOtua, ko e taʻu eni ʻe 96. Ko kinautolu naʻe tā ʻa e fihi, naʻa nau vīsone mai pē ki he ʻaho ko eni. Tuku muʻa ke mau kau fakataha pē hono hapai hake ʻa e holo ko eni ki he toʻukupu māfimafi ʻalamaite ʻo e ʻAfiona. Taumalingi hoʻo kelesi, loa-matolu hoʻo tāpuaki, puke nima. Ko e ʻuhinga ko e Kolisi ʻAnasitasisi, ko e ʻuhinga ko Tonga kotoa, ke teuʻi ʻa e hako tupu ʻo e fonua, ke fakamaama ʻaki, ke tala atu ʻa e ʻofa, ʻa e toetuʻu, ʻa e toetuʻu moʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi he holo ko eni, ke hoko ko e fungani mataʻikoloa. ʻApā Tamai ʻofa, ke ke fai mei langi na hono fakakakato, pea ke talia ʻemau lotu ni. ʻIkai ha toe huafa. Tuʻunga pē ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu fakatapui ia ʻo e holo Molaia mei he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Kau hiva ʻa Ngeleʻia, ʻi ai leva pea mo e ʻamanaki ke tō e koloa mei heʻene ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Teuteu mai e kau hiva ʻa Ngeleʻia, ʻi ai pē hono afo, ʻi ai pē hono solo. Lau monū mo tāpuaki ʻi he makamaile kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ʻo ʻeku moʻui. He kuo u tukuni ʻa ʻeku moʻui ki he fofonga ʻo hoku Huhuʻi. Ko e feilaulau ni he ʻikai ngalo ʻi heʻeku moʻui. Kau ʻAtoa, fakamolemole, kae lafolalo atu ha fakatangi fiematamuʻa mo e kole. Ke hūfanga pē he lotu, kae ʻafeitaulalo ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ke tō muʻa ha koloa ʻo e ʻaho fakahisitōlia ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he fakatahaʻanga mamalu ni. Ka ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki pē ʻa e ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻaofaki, kae fai ha lea fekauʻaki mo e fale fakatahaʻanga ni, pe ko e Holo Molaea. Tuku muʻa ke u fakafoki ʻa e tala ki he kamataʻanga ʻo e Siasi meia ʻUlukālala Mīsini. Naʻa ne tuku lotoʻi ʻa e vīsone ʻa e Tuʻi Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻa e fakakaukau ʻo e tauʻatāina maʻa e Tonga. Naʻe hā mahino ai ʻene tui mo piki ki he kaveinga ni, ʻi heʻene mavahe mo e mātuʻa mei motu ʻo fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻi he 1928. ʻI he 1925, naʻe pekia ai ʻa Misa Uatikini, ko e Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Pea ne leʻoleʻo ʻi he lakanga Palesiteni ʻa Uatisoni Kolo. Naʻe ʻikai fiemālie ʻa e niʻihi, pea nau tui ʻoku fiemaʻu pē ha papālangi ke fakamāʻopoʻopo mo tokangaʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e Siasi. Naʻe ʻikai tui pehē ʻa ʻUlukālala ʻi heʻene tui ʻoku totonu pē ʻa e tuʻunga, pea ke hoko hake pē ʻa e Tonga ʻo Palesiteni. Naʻe tuʻutuʻuni ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ke ʻomi ha papālangi ke Palesiteni. Ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina kia ʻUlukālala, naʻe ʻikai hōhoa tatau pea mo e finangalo ʻo e ʻUluaki Fā ke tauʻatāina. Naʻe fokotuʻu ʻa e papālangi ko Robert Gordon Kurgan ʻi he 1927 ki he lakanga Palesiteni, pea mavahe ai ʻa ʻUlukālala mo e mātuʻa ʻi Haʻapai ʻo fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Tonga. Naʻa nau fakataha ki he ʻapi ʻo Siaki Lolohea ko Molaea. Ko e ʻuluaki kelekele ia naʻe tupu mei ai ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻI Tongatapu, he fakaikuiku ʻo e 1928, kuo kamata ai ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻi he ʻapi ko Piuakiʻaetau ʻi Kolomotuʻa. Naʻe ʻi ai mo e ngaʻunu ʻa e Siasi ʻo lotu ʻi Kupolu, pea toki hiki mai ki Pikula ʻo langa e falelotu ko Kilikali ʻi he 1972. Ko ʻUlukālala Mīsini, naʻe kamata mai ʻa e Siasi mo e mātuʻa, pea hoko mai ʻa ʻUlukālala Haʻamea, naʻe ʻUlukālala Ata. Pea hoko mai ʻa ʻUlukālala Lavaka Ata, ko au ia. Pea ko ʻUlukālala Tupoutoʻa eni. Naʻe fakamatala mai kiate au, naʻe fua atu au ʻo ʻo ofi ki Niukāsa. Ko e ʻapi naʻe nofo ai ʻa ʻUlukālala, Haʻamea mo Tuna. Pea ne ʻeke, ko hai ē ʻoku fua hake? Pea nau fakahā ange, ko ʻAhoʻeitu. Pea ne pehē ange, ko ia te ne hoko atu au hoku hingoa. Ka naʻe ʻikai ko e hingoa pē naʻe ʻomi kiate au. Ka naʻe ʻomi ai mo e fiemaʻu ʻa e Siasi ʻo Tonga ki ha konga kelekele, ke tuʻu ai ʻenau ʻapiako mo ha fale fakatahaʻanga. Ko e ʻaho ni, kuo tuʻu ʻa Anastasis, pea ko Molaea eni. Fakafetaʻi, he ko Molaea, ko e kelekele tapu naʻe tui ʻa ʻEpalahame ki hono foha, ki he ʻOtua, ke ʻave ʻo fai feilaulau. ʻA ia naʻe lave ki ai e Palesiteni mālōlō, ʻa Feke. Ko e feituʻu tatau pē naʻe hā ʻia 2 Samiuela 24, naʻe fokotuʻu ai ʻe Kingi Tēvita ha ʻōlita, ʻo ne fai ai ʻene feilaulau moifua mo ʻofa. Pea ʻi 2 Kalonikali vahe 3, naʻe langa ai ʻe Kingi Solomone ʻa e temipale ʻo Sihova ʻi Moʻunga Molaea. Ko e ngaahi ngāue ʻoku fotu pea eʻa ai ʻa e tui ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ʻoku fakafoki ʻetau fakakaukau ki he kamataʻanga ʻo e Siasi ʻo Tonga mo e ʻuhinga ʻo e tauʻatāina ʻoku kei Tonga ai ʻa Tonga he ʻaho ni. ʻOku ou talamonū atu, tangataʻeiki Palesiteni mo e kāingalotu, mo fakamālō atu ʻi he ngāue tuʻutai kuo tau hūfi. Fakatauange ke tau ʻinasi kotoa he tāpuaki ʻo e valevale tapu, he Kilisimasi, pea ke tau aʻusia ha taʻu foʻou ʻoku tau mahuʻingaʻia ai ʻi he tauʻatāina ke langa e fonua mo e kakai. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Kuini ʻo e Taloni, Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Lord Fakafanua. Tapu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, Lord Vaea, pea mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea mo haʻa lotu. Pea tala mo kapui e fakatapu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kuo kouna au ʻe he tangataʻeiki Palesiteni ke u fai atu ʻa e fatongia ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Māfimafi, kuo tau ikuna he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku mau lau monū mo lau tāpuaki, pea mo e loto ʻapasia mo houngaʻia ki hoʻo ʻAfio, ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Ko e Kolisi ʻAnasitasisi ʻoku fakamuʻomuʻa maʻu pē honau tala. Ko e laʻā ʻo hoku laumālie, ko Sīsū pē ko e maama. Ko e mataʻikoloa ia ki he hala fononga he malaʻe ʻo e ako, maʻa e fānau, pea mo e hako tupu ho fonua, ʻe hoʻo ʻAfio. Pea longosai ai e ʻilo, pea mo e poto ʻapasia fakaʻotua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e mālō ʻene ʻaloʻofa. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova. Pea ko e ʻiloʻi ʻo e tapuhā, ko e maʻu ʻatamai ia. Fakafetaʻi mo e ʻuhinga ʻo e houa, mo e feituʻulaʻā ni, ko e finangalo lelei ʻa e ʻAfiona. Ke mo hāʻele ʻa e ʻapi ni, ko e tanumaki ai pē mo langa hake ʻilo ho kakai. Pea maama ai siʻi ngaahi loto fale naʻe ʻikai kau he lau, he lika mamaʻo ʻa Haʻa Moheofo pea mo e paenga ʻo e ʻilo. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Tauange mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ke fakaʻinasi, pea ke tōmolingi ʻi homou fale, ke monumonū monitonu e lākoifio ʻa Hoʻo ʻAfio ʻo Lauikuonga. Leveleva e fakahohaʻa mo e lotu mo e talamonū ki loto tatau na. ʻOku ou tatau atu. Ko e fakamālō mei he ʻEiki Minisitā Potungāue Ako mo e Ako Ngāue. ʻAmanaki foki he houa ko eni, ko e Faifekau Nafetalai Tukia Veikoso. Tau himi tuku ʻo e mita 60 mo e 8, 495. 495, mita 60 mo e 8. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi, ke ke ʻaloʻofa mai ki he kole ʻoku fai. Maluʻi mei he langi ʻa e Tuʻi ʻo Tonga ni. 495, mita 60 mo e 8. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi, ke ke ʻaloʻofa mai ki he kole ʻoku fai. Maluʻi mei he langi ʻa e Tuʻi ʻo Tonga ni. Pea ko koe Sīsū, ko e ʻAlo toputapu, ʻoku mau kole atu he toto ne tauafu, ke tali ʻemau lotu, maluʻi ʻa Tupou. ʻAloʻofa ʻa e ʻOtua lahi mo kilukilua, ʻoku mau tautapa ke ke fakamonūʻia ʻa e Tuʻi ʻo e fonua kuo pani mei ʻolunga. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ho ngaahi ʻaloʻofa, nonga, melino, ʻo tāpuaki ki he Tama Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, pehē kiate kimautolu hono kotoa pē, ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he lotu lelei naʻe fai, ʻi hono huufi mo hono fakatapui ʻo e Holomolaea. ʻOku tau haka he langi kuo tau, pea ʻoku patapata e Siasi ʻo Tonga. Ko e fakameʻite ʻo e ʻaho, Ko e kiʻi taʻahine ko Pilinisesi Nanasipauʻu ʻAliena Tukuʻaho. Siasi ʻo Tonga, ko hotau ʻaho eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, pea tau toe fakafetaʻi ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa pehē. Fakafetaʻi. Ko e faifekau ko Vaʻinga Palu, pea mo hono fakahoko ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Kei ʻafio pē ʻa ʻEna ʻAfifio. Kau ʻAtoa, ʻoku ngofua pē ʻa e fiefia mo e fakahā ʻetau fakahoungaʻia e ʻaho fakakoloa kuo ʻinasi mai ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku ngofua pē ʻa e fakapale, kau pē mo ia ki he tokoni ʻe langa mo tau holo. Kae kehe, ko e kole pē, tuku pē muʻa ke fai e fakameʻite, toki ʻi ai ha taimi pea fakaʻatā atu ʻa e māfana mo e ʻofa. Mālō. ʻA ia ʻoku teuteu mai ʻa e kau hiva mo e kau langinituʻa, ko e fānau ako lolotonga Kolisi ʻAnasitasisi, pea hapai ai pē, pea mo e fakafetaʻi, ko e fakakoloa e ʻaho, ko e fangu malingi mei Falelahi, meʻa mai e kiʻi taʻahine Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Ke fakameʻite ki he Hau ʻo e Fonua mo e Fale ʻo Tupou. Ko e fakakoloa lahi eni, ʻo lau tāpuaki ai pē ʻa e kāingalotu ko e ʻaho fakahisitōlia kuo aʻusia. Ngāue lahi mo kāfakafa ni ʻa e lava lelei ʻa e ngāue ki he holo Molaea. ʻI ai foki hono. ʻA ia ko e ngaahi angi eni, ka ko e hakailangitau ʻoku fiefia maʻu ai pē ʻa e kāingalotu ke hapai ʻa e fakafetaʻi ʻa e fakakoloa kuo fakahoko. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku mahino pē ʻa e kau hiva, kau tā meʻa mo e kau langinituʻa, ʻi ai pē pea mo e ngaahi fakangeingei ʻoku hapai ʻa e meʻa mai e kiʻi taʻahine Pilinisesi. Talitali lelei, ʻi ai e ngaahi fakaʻānaua mei he kāingalotu ʻo e Siasi, kinautolu mei ʻOtu Mulina, ʻo maʻu foki ʻa e tapa kehekehe ʻo Tonga ni, fonongaʻia e ngaahi taʻu ke aʻu ki he senituli ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea ko hono nāunau eni. Fiefia mo e fakafetaʻi, ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko ē. Ko e kiʻi taʻahine Pilinisesi, ʻamanaki ke maʻimoa ʻi he fakameʻite ʻo e ʻaho ko eni. ʻI ai foki ʻa e lave ʻi he houa ko eni, ko e taʻahine ko Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, fakafeʻao mai ʻa Siale ʻAtaongolatū, kae ʻumaʻā foki ʻa Nataniela Mapakaitolo. Ko e fakangeingei pē. ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho. Meʻa mai ʻi he hili ʻo ʻene maʻimoa fakameʻite ki heʻena ʻAfifio. Ko ʻEiki ʻIvana Vaea Maka, kae ʻumaʻā foki ʻa Magnolia Vivili. Hapa ia ʻo e fiefia pea mo e fakalāngilangi ki heʻene ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Kuini. Fakakoloa lahi ʻo e ʻaho. Pea ko e koloa ia ʻoku kumi mei he kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga. ʻA ia ko e ʻofa, folofola ki ai ʻa e Hau ʻo e fonua. Pea ʻamanaki leva ke kakato ʻa e ouau ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fasi fakafonua ia ʻi he konga ʻuluaki ʻo e ouau ʻo e ʻaho ko eni, ka ko e lotu tāpuaki mo e fakatapui ʻo e holo ʻi he hili hono huufi ʻe ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga ʻa e Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Pehē foki ʻa e fiefia mo e hakailangitau mei he kāingalotu ʻo e Siasi, liuaki atu mei he holo Molaea ʻa ʻEna ʻAfifio. ʻOku ʻi ai ʻa e koloaʻia pea mo e hakailangitau ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe loto māfana, ko e konga hono ua ʻi he hiki ʻo e feitau 4, te tau toe kau fakataha ai ʻi he polokalama ʻo e ʻaho. Ngaahi miniti mei heni te tau toe hoko atu pē mei he hiki ʻo e feitau 4 ʻo e ʻaho ko eni. Ko e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana Tukuʻaho, foaki ʻo e meʻaʻofa ko e sila, ʻa ia ʻoku foaki ia ki he hoa ʻo e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ʻa ia ko Tiola Katoanga. Tatau atu he fakahoko fatongia he houa ko eni, ʻamanaki pē ke tau toe kau fakataha ʻi he polokalama ʻanai ange. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.